Çataldağ, Balıkesir, Susurluk ve Kepsut ilçeleri ile Bursa, Mustafa Kemal Paşa ilçesinin kesiştiği noktada bulunan, zirvesinin Susurluk ilçesi sınırlarında olduğu bir dağdır. Henüz gitmemiş doğa severlerin Çataldağ Seyir Tepesi araması yaparak navigasyonla kolayca ulaşabileceği doğa harikası bu eşsiz manzarayı görmesini kesinlikle tavsiye ederim. Yüksekliği 1310 metre olan ve Seyir Tepesi'nin rüzgar güllerinin olduğu Çataldağ'a giderken üzerinize bir kat daha giysili gitmenizi kesinlikle öneririm. Yeşilin her tonuyla karşılaşacağınız ormanlık alanda birçok hayvanla da karşılaşmanız mümkün.